This episode is brought to you by the Revenue Appeals Tribunal, Eswatini. Asinivusele maswahla mahle, sinivusele benkosi lenhle nanamuhla kuloke lihlelo embili kanye kanye. Libito lami nginguJohn ngwakaPhirezi Sibongo. Kuyintokozo lenkulu maswahla mahle kuba nani ke nanamuhla kuloke lihlelo. Sethemba nje ukuthi umdali unigcinile. Sibonga nathi ke lithuba lekasipha lona ukuthi ke sikwati ke kunconcotha ke emakhaya. Sicele ke lithuba lekuthi ke site ke sitawuhlangana nani, sitawukhulumisa tona ke tindzaba leti sita ke live lakithi ukuthi likwati ke uchubekela ke embili. Sikhuluma kakhulu ke kulamalanga tindzaba ke temthelo maswahla mahle, njengoba sathi ukuthi ke tingcenye yemgogodla welive laKangwane. Siyati ukuthi ke ikakhulu kakhulu uhulumende makaba ke emaphakelo timali letinyenti lekatitfolako utitfola ngekuthi ke luhlangothi lekaliceleke ukuthi ke libuthe umthelo ekhaya ke Eswatini Revenue, eSwatini Revenue Services lisuke ke lwendile komsebenzi walo ukuthi ke libutheke lowo mthelo, bese ke uhulumende uyawaba ke lawo maphakelo noma ke lawo mafa tinhlangothini letahlukahlukene lekusita ke kuthuthukisa live lakithi ke tinhlangothini letahlukahlukene lokufaka ekhatsi ke temfundvo, temphilo, tenhlalakahle kuma communities. Kunesikhwama lesatiwa ukuthi ke iSwatini Regional Development Fund, letimali tibuya khona la emthelweni maswati lamahle. Endzabeni ke ukuthi kugcineke kulesinye isikhathi kungabonwanga liso linye tindzabeni tekubuthwa kwawo ke umthelo, uhulumende kugcineke sakasukumisa ke libandla lelatiwa ukuthi ke i-Revenue Appeals Tribunal eSwatini, latiwa kakhulu ngekuthi ke ngu-Rate Elila Development House eMbabane. Lelihlanganisa ke kukhulumisa tindzaba tekuthi labo labakhokha ke umthelo nalabo ke lababutha wona ke umthelo bangabe khona ke labangavumelani khona. Letindzaba tikhulunywa ngalokukhulu ke kuphuthuma. Kunibonga nje maswati lamahle ukuthi solo ke nihleti nathi kusukela sisicalile ke letinkulumo leti letithi ke tilungiswa njani letindzaba, yini lekufanele ukwende kuteke ukuthi indzaba yakho igcineke ifikile etafuleni kulo ke libandla le Revenue Appeals Tribunal. Ngitawucela nje kulemukela libandla lami nanamuhla, litawukhona ke ukuthi ke livusele maswati. Ngesekudla sami nguSiphiwe kaVilakati Phephetha, nkubingelele ngupha lithuba lekuvusela emaswati. Siyabonga kakhulu baba Perez, kuyintokozo lekhulu ukuthi siphindze sihlanganele nawe emaswati. Siyabonga kakhulu Phephethe. Ngale ngesheya ngimahlale esangweni walo leli bandla ngumachawe wakaThwala Shivakati, siyabonga ukuzivakashela. Ngicela kupha lithuba uvusele emaswati. Sibonga kusamukela siphindze sivusele kibo babukeli emakhaya. Siyabonga kakhulu Phephethe. Sengizamile kuyendlalela indzaba kuchaza nje kakhulu kade nekubaluleka kwawo umthelo ekhaya eSwatini ekuthenini kuyadzinga lokuthi ukhokhwe, kodwa nje tindzaba tawo umthelo tisasetshenzwa kuye kube naleto tihibe noma kumbe lawo ma challenges. Hulumende ke ngaphasi kwelitiko letemafa wasusukumela nalibandla sukumisa nalibandla leni lisebentelako i-Revenue Appeals Tribunal eSwatini. Ngiyacela nje ukuthi ihlabahlosi uphindze ulethule nje kafishane emaswatini. Ngibonge kakhulu baba Perez, ngibonge nalokuthi uyilandza kahle lawo mawuthi indzaba yemthelo indzaba lesingete sayibalekele ngobumcoka bayo eveni. Ngiko ke ukuthi phela uma kutawendiwa umsebenzi kuba nemuntu ngala kube nemuntu ngala, labo bantu babe nebudlelwane thide. Ubunjalo ke lobo budlelwane nakulokhipha umthelo nakulokoleka umthelo. Ebudlelwaneni nje bonke ke empilweni kuyahamba kuhle kuba nebugudlugudlu, kuhle kuba mnandzi. Lana ke masifika kulobudlelwane bemthelo la kufika khona kuba nebugudlugudlu, khanze kuthi akusabonwa ngasolinye, sekuyaphikiswana lapha nalapha, kuba netinkhulumo ngekuthi ingathi le ndlela yethu asisayihambi ngalendlela lekufanele siyihambe ngayo, ngani ngoba wena ngathi so uyagabdzela noma mine lo ngithelako athi lolo lithelisako khona la sengona khona sengikhanza ke ngiswela lapho ngingabe sengiyisa yena khona ngiyokhala ukuthi ngabe mase kunjena ngenda njani. Wase ke uhulumende wembube ngekubuka ukuthi ngalobo mcoka bale lehlangothi lemthelo akube khona ukuthi uma ngabe sebukhona lobo bugudlugudla kube nendzawo la akhona loyo lothelako kugijima athi ngiboniseni naku ngoba ngiva ngathi sengiyakhameka, kanti phela lena indlela lekufanele ngihambe libanga. Wase-ke usukumisa lona libandla lekundlulisela tikhalo temthelo, kungilapho khona undlulisa sikhalo nje lesicondzene ngco nemthelo kube bede lokunye. Kwakheleke ukuthi ngalesikhathi undlulisa lesikhalo sakho, ngoba sikhulumisa tindzaba temali, kani imali ikhulumisa intsengo yemali tolo nentsengo yemali namuhla ayifani. Kuyadzinga lokuthi ngathi singayisukumela etulu siyisebente masinyane. Hulumende-ke wembubo wavula-ke leli bandla ukuthi tindzaba temthelo netikhalo takhona tivakale futhi tisetshenzwe masinyane. Ingiloko cishe libandla le-Revenue Appeals Tribunal eSwatini. Siyabonga kakhulu Phephethe. Le ngikunakile emahlale esangweni la, ngathi noma uvile yini, ngimvile nkwe la elwimini lwakhe Phephethe lokuthi lokuyasho lokuthi le organization vele kukhona le kuthethe esilweni ekuthenini nale tindzaba talomthelo atibe nayo lenkwe. Kumbe nje utawuthi unanatela yena lonkwe Shivakati. Ngawucela lokuthi nje kafishane so ke usinikete, ngibona sihloko lesitabe sesikhulumisa namhla sikhulumisa tindzaba te-income tax, tithenini sikhalo lesithintsana nemthelo we-income tax usifaka kanjani. Kodwa ngitawucela nje lokuthi kumbe sewuke wendlalelele leminye imithetho noma yonke le mithetho lelibandla lelisebentela tikwayo ekukhulumiseni tindzaba tetikhalo letithintsana nemthelo. Asibonge. Kumbe ngitawucala kuyo lendzaba yakhe ngwe lokuthi vele ekumiseni kwalo lelibandla limiselwe lokuthi litawusebenta letikhalo temthelo eveni ngekuphuthuma, ngoba sitawati ukuthi ngasemuva ukhandza ukuthi letikhalo tiyayitimikiswe enkantolo lenkulu, kepha-ke kukhandzakala ukuthi enkantolo lenkulu ayikabuki kuphela tikhalo temthelo, kunaletinye tindzaba lokhandza ukuthi isebenta ngato, kufaka ekhatsi tebucala, tebugebengu naletinye letahlukahlukene. So ukhandza ukuthi na uye khona kungenteka ukhandze ukuthi indzaba yakho seyikhandza ingena kumbe ibamba line ngokuthi iyawuze iyongena kumbe enyangeni letako noma iyawuze iyongena eminyakeni lotako. So ke leli bandla limiselwe lokuthi lona likhone ukuthi letindzaba likwati lokuthi litisebente ngekuphuthuma, lisho ukuthi tisebente ngalobungwe ngekugijima, ngoba njengoba akhulume ukuthi sibuka nale ukuthi kusifaka ekhatsi imali. Manje-ke tindzaba letifaka imali kubita lokuthi tikwati ukuthi tisheshe tisombululeke, ngoba siyati ukuthi nangabe usebhizinisini imali lobo ngabe uyisebenzisile itolo ayifani nemali otabe sewuyayisebenzisa kumbe namuhla. Bese kule sigaba sale mithetho lesisebenta ngayo sitawucala sibuke lo wekucala lomisa lelibandla lokuba yi-Revenue Appeals Tribunal Act yanga-2019, lokunguwona mgogodla lesisebentela etukwawo lomisa lelibandla noma lothi akube khona libandla eveni lakaNgwane lelitawubuketa tikhalo temthelo eveni lakaNgwane. Ke ngekwalo mthetho uthi lo mthetho le Revenue Appeals Tribunal akube libandla lelitawulalela tikhalo emkhatsini kwemtheli kanye naloyo lothelisako letiphatselana nemthelo. Lokusho ukuthi ke sitawukhumbula ukuthi eveni lakaNgwane kunemithetho lekhona lefaka kumbe ekhatsi i-Value Added Tax Act, lefaka futhi ekhatsi i-Customs and Excise Act, bese sekuba ke ngiyo le Income Tax Order lesitabe singena ematfumbini ayo namuhla, kokuthi yona ke sihamba sicale kuphi bese sigcina kuphi, ngoba lokufuna akunake umbukeli ekhaya ukuthi asikhulumisi kumbe kakhulu loku lokusilemithetho isebenta kanjani noma ihamba kanjani, kepha lapho sigijimela khona sigijimela lapha khona sibuka khona ukuthi nase kufanele ukuthi ufake sikhalo ufanele ukuthi uyihambe kanjani lendzaba kapheceleti, sibuka lama appeal provision lakala ekhatsi kule mithetho ye-Income Tax Order, le Value Added Tax, sengile Customs and Excise Act. Kepha ke ngekwalomthetho le Revenue Appeals Tribunal Act uyasivumela ukuthi nayo yonke lenye indzaba kumbe longanga minister longathi lelibandla aliyibukete, lelibandla liyakhona ukuthi liyibukete. Lokusho ukuthi akusiko kuphela kumbe lena lesiyibalako noma lesiyikhulumisako, kepha nayo yonke lenye imithetho noma nayo yonke lenye ema-revenue issues minister la ngakhona ukuthi awalethe ngala kuleli bandla, leli bandla liyakhona ukuthi likwati ukuthi liwalalele. Siyabonga kakhulu kakhulu Shivakati. Ngiyayithanda lendzaba yankwe ngaloko ukuthi tinengi tintfo letentekile itolo, kumbe nje sihambe sa-achieve tintfo letitsite on a personal and family or even community level, ngendzaba yokuthi labantu abadala bebakhona itolo bebathi mfana thani nkwe. Ushiye konke vele ugijime, letinto betenteka ngalokukhulu ukuphuthuma. Kodwa namuhla uyabakhandza nje abantu bafake etandla emakhikhini, kanti kufanele ukuthi lento yentiwe ngalelo gonso lelo. So kuva i-organization lefanana neyenu ithi iyamthatha lo ngwethu indzabeni temthelo, akusiko nje ukuthi tikhalo matifikile tifike tihlale lapha ematafuleni, house start ibona ngalelinye ilanga. So sibonga nje engwenyameni lokuthi lo ngwevele ucala kuba yi-fiber, kuba yi-culture yempilo yethu singemaswati, ukuze ukuthi tonke tinto sitawutenta kumbe tisheshe tifike kulesigaba lekufanele ukuthi tifike kiso. Kulokunye nje phephethe sengibuka nakwe ukuthi evikini leliphelile asikakhoni kuba nalo lolu hlelo ngemisebenzi kumbe leminye lebekade ikhona emsakatweni naseveni. Ngingajabula nje kafishane lokuthi start sikhuluma nayo indzaba ye-income tax, sikhulume nalele eminye imithetho kumbe nje seyibophe kafishane le nalemibili, i-value added tax ne-customs and excise. Sitabe ke sesiyayikhuluma nanayo lenye namuhla, ngoba ikhona ingodi yokuthi siyikhulume le ukhanze ukuthi kumbe emaswati ataba nako lokho ukuthi ewu, yathi mina sami isikhalo sithinta i-value added tax, sami isikhalo sithinta i-customs and excise. Noma singakhulumi ngayo namuhla le mithetho lemibili nje, ukuthi usibophele yona kafishane, sitase siyangena kuna indzaba yethu ye-income tax order namuhla. Sibonge kakhulu, Perez. Ngicabanga ukuthi kafishane, ngoba nje njengoba usho sitawuba nalo lithuba lekuyikhulumisa kabanti, kepha nje kafishane, uma sibuka lihlelo lekukhipha umthelo kangwane, sikhandza ukuthi kunemithetho lemithathu lebekwe ngiyo imbube yesive, angicolise, uhulumende wembube, lebuke nje kukolekwa kwemithelo. Imithelo yethu ke la kangwane ihlukana ke kathathu. Sinemthelo ke wenzuzo. Loyo mthelo wenzuzo usho ukuthi mawusebhizinisini noma usemsebentini, kukhona lapho wenda kusebenta khona, leyo nzuzo lo bese uyendako loku lesiyibuka ukuthi imali leta ngakuwe sekwenteke konke, lebese itholwa nguwe ukuthi uhambe mhlawumbe uyophila noma ukhethe ukuthi ubese uyisebenzisa kanjani, seyinzuzo leyo, seyingetulu kwaloko lokufakile mhlawumbe wena. Leyo ke ibitwa nge-income tax, inganyelwe ke ngumthetho wethu lesitawukhulumisa kabanti namuhla, lokuyi-income tax order. Bese ke kuba nemthelo wentsengo yemphahla. Ilanga nelanga ngiloyo uyavuka athenge leyo mpahla layidzingako ekhaya. Kuleyo mpahla loyithengako kusekwangetwa umthelo lekubitwa ngekuthi yi-value added tax, lokusho ukuthi sonke sigaba lapho khona le mpahla itikhandza isebenziseka kuwe, sifaka umthelo. Leyo mthelo loyo unganyelwa ke yona i-value added tax. Lokhandza ke ukuthi akusiye wonke wonke lokhipha le value added tax lokumele bese ubhekana nayo umthelisi. Lokungenani umthelisi ukhetha lona lothengisa le mpahla ukuthi utawuthi uma ngithengisela ke le mpahla, ungibambele le mali leyo, utawusuyibuyisa ngakimi uma sengiyidzinga. Tikhalo ke tingavela lapho. Wesithathu kumthelo wethu ngumthelo lothi ke ngalokuthi phela besibukile silive ukuthi kube be umnotfo wethu bowuvuma, tonke tintfo besitawutenta lakhathi, sitfola umthelo wethu wonke lakhathi, kepha siyakhandza ukuthi mhlawumbe umnotfo wethu awusivumeli. Sikhandze ke Maswati sekadzinga kuyofuna impahla ngaphandle kwelive. Ngalokuthi mase uya ngaphandle kwelive, sesiyalahlekelwa silive, sesiyeye sikumele emnceleni sithi ke ngoba ungenisa impahla, akube khona lesikuthelisako kule mpahla yakho, ngoba phela ngekwefisa kwethu le mpahla ngabe uyithengela khaya, wathela la khaya. Sekuba nanaku-ke lokubitwa nge-import tax noma i-customs duty. Leyo-ke loyo mthelo loyo-ke ubuketwe-ke ngumthelo wethu wenthengo yempahla ngaphandle lobitwa nge-Customs and Excise Act. Kafishane-ke ngileyo mithetho lethu lemithathu le lo mthetho lawo okukhulumisile Shivakadi ukuthi ugunyata libandla ukuthi live tikhalo leligunyatiwe lelibandla ukuthi live tikhalo tayo yonke le mithelo lena. Siyabonga kakhulu-ke Phephethe. Maswati amahle, nayo-ke imithetho le sikhulumela-ke tikwayo lesetshenzwa kuleli bandla. Kulela lamuhla-ke lilanga sibuka-ke indzaba yemthetho we-income tax order. Lesithathe-ke masibuya-ke ekhefini sicale-ke singene kiwo ukuthi ucuketheni lo mthetho, tikhalo letisuke tikhona tisuke-ke lo mthetho uthi ade setshenzwe-ke kanjani. Siselihlelweni embili kanye kanye, siyanamukela Maswati Lamahle. Sikhulumisa-ke indzaba i-income tax order namuhla, nalo-ke libandla i-Revenue Appeals Tribunal. Sesendlalandlalile Shivakati kule ndzaba lesiyikhuluma namuhla. Sifuna kukhulumisa-ke tikhalo letisukela emtsetfweni we-income tax order. Kafishane nje, ucuketseni lo mthetho we-income tax order? Njengoba sawuchazile umphephetse lapha ukuthi le income tax order wona ubuke umthelo wenzuzo, noma ubuke kwekuthi kungenteka ukuthi ngiyavukela, ngiyasebenza. Uma ngisebenza, kubheke ukuthi bese sekuba naleyo umthelo lengubhadalako ngoba kune income noma kunaloko lengikungenisako, kusho ukuthi kufanele bese sekuba nemthelo lengiwukhiphako. Kanjalo futhi kungenteka ngibe sebhizinisini. Uma ngisebhizinisini ngisebenza, libhizinisi lami lihambe lifike lapho khona selakha inzuzo khona, nalapho kuyabhekeka ukuthi bese sekuba naloyo mthelo lebhizinisi yami leyikwatiwe ukuthi-ke iwukhiphe. So kafishane, le income tax order ibuketa ukuthi loyo losebentako kufanele ukuthi athele kanjani, kanjalo futhi loyo losebhizinisini kufanele kwekuthi athele kanjani. So ikhulumisa lokuthela kwalaba lababili. Angati phephethelo kwekuthi i-income tax, njengoba asho Shivakati la, itsinza nangu umuntu lovukelako, nangu Pires nje ngiyabekisa, uyasebenza, kunemthelo lekufanele ukuthi awukhokhe. Kule ndzaba yetikhalo kuye kube ngibantu loba nesikhalo, ngoba ngiyati ukuthi umuntu osebenzako, for instance, lobhadala umthelo, akatikhokheli lo mthelo, uhamba via the employer. Kuyenteka yini kumbe letikhalo tifake directly lona lothelako njengalesisebenzi, ngiyabekisa, noma letikhalo tiye tifake lona kumbe lobamba lo mthelo esisebentini bese soyawuhambisa? Ngiyawubonga kakhulu lo mbuto, Perez, umcoka kakhulu ngalokuthi ngesikwakhona leli lungelo kufanele libe lalona lokhipha umthelo lokuthi akhone ukutikhalela makanenkinga. Kani-ke umthetho, njengoba usho, ugunyata-ke umcashi, uthi-ke mcashi, ngidawubobanjelwa nguwe umthelo, ngingatawuhamba ngifune Perez, ngifune Siphiwe, ngifune Machawe, kutangidalela umsebenzi lososinza kakhulu wena, ngoba bakho bala kuwe, utobo bese uyangibalela bese ungilethela ngakimi. Ngaloko ke, ngalokuthi thine sibese ke sibuka tikhalo letisuka kulobudlelwane balo lobhadalako nalo lothathako, lana sikhandza ukuthi lo lobhadalako usho ukuthi sengumcashi, ngumcashi lo bese uba naleli gunya lokuthi hayi, mase kunenkhulumo mpikiswano, nguye lotimelako, athi hayi, ngathi asisasebenzisani kahle. Utawukhandza-ke ukuthi-ke ukhandze ukuthi yena locashiwe uva ngathi umcashi ekwenteni lowo mgomo labekelwe ngulo mthelo ukuthi akathathe lo mthelo ngakuye, ukhandze ukuthi eve ngathi akamthatheli kahle. Leyo-ke seyibe sidala lokuthi yena sowubukana nemcashi ngani, ngoba lo mthetho uthi lo tawubukana nalothelisako ngumcashi kuphela. Lokusho ukuthi yena sowubucalo, makanenkinga yena utawubonana naye umcashi. Sekungaba-ke tintfo letifana naleto lokhandza ukuthi mhlawumbe setingena etinkantolo, ngoba mhlawumbe inkinga yekuthi akamkhiphisi kahle, noma umthathele kakhulu, noma umthathele kancane, noma kwabanjani, noma-ke yena umcashi akhone kutiyela kulothelisako, abute ukuthi ingabe vele kuhamba kahle yini makuhamba kanje. Ungakhandza ukuthi ekuhambeni kwesikhathi uma basayikhulumisa seyikhandza seyifika kanye kanye, ngoba seyithinta lo mcashi nalo lothathako. Lapho-ke sesingangena ngoba sowukhona naye lo mcashi. Kungaba nje cishe yinto le kanjalo, kepha kuthi angatitela yena ngco lona locashiwe, kubese kuba libanga. Ifuna ukuthi ibe ngilecondzile, Shivakati, indzaba yokuthi umcashi abuthe umthelo wetisebenti letikuye. Mawubuka kumbe le categorization yokuthi mawuhola lokungaka uthela lokungaka, kanjalo kanjalo, kumbe netindlela nje letinye letisetshenziswako kubala wona lo mthelo, kuvuka kuphi lokukhuluma noma kumbe lokuthi bese sekuba nekungaboni ngaliso linye? Njengoba ngiyabekisa, mangabe kumbe ngidawubekisa nje ngefigure le standard, mangabe kumbe umuntu lohola 10,000 emalangeni kufanele ukuthi akhiphe 1000 emalangeni, kufanele kube straightforward lokho. Umcashi utawuthatha esesebentini 1000 emalangeni, athathe kulesinye 300, kanjalo kanjalo, kuye ngekuthi kumbe tihola malini ngekwehlukana kwato letisebenzi. Kuye bese kuba kuphi lobugudlugudlu ukuthi kumbe kungagcina sekuvuke lapho khona kutawufika? Sikhathi ukuthi umcashi noma afake leso sikhalo sekwekuthi uyati ngibona ngazuthi noma kumbe lobutha umthelo engazuthi awukangibaleli kahle, kanti phela ema-salaries ngiyabekisa are straightforward in terms of ama-payroll systems and all those mechanisms labakhona ku-indicate ukuthi ngimalini lona lokufanele ukuthi abuthwe. Kuleso sigaba lokuvamise kwenteka ngilokuthi esikhatsini lesiningi vele tiba tincane letikhalo longakhandza ukuthi tiba khona lapho khona mina njengesisebenzi ngithathelwa khona umthelo, ngenxa yokuthi lo mthetho wagunyata labacashi ukuthi kube ngibo laba labatawukoleka loyo mthelo bese sebawumikisa kuye-ke umthelisi. So esikhatsini lesiningi kuba yindlela noma kuba yi-process le lemelula lengakavamisi lokuthi ibe naloko bugudlugudlu, njengoba wakha lesibonelo lusakha lokuthi kuyatiwa ukuthi hhayi, Siphiwe uthola imali lengaka, nakuya kubukwa lamatafula kufanele ukuthi athele imali lengaka. So kuba kuncane lobo buhibe. Kepha nje lo ungakhandza usikumbe kuyenteka, ungakhandza usikumbe ngalelo langa noma kumbe ngaleyo nyanga kube kumbe naloko kuphondleka ukuthi kumbe kungeteke imali letsite, wase kumbe sowela ebracketini letsite, but naloko kuyaye kulungiseke khona internal, ngoba ukhandza ukuthi kuba nalesikhathi lapho khona sekwentiwa loko ku-reconcile, kuba ngilapho khona-ke sokhandza ukuthi kuyabonakala sinolana bekungakenteki kahle, bese kuyakhona ukuthi futhi kusheshe masinyane kulungiseke, ngoba njengoba kuchazile Siphelo ukuthi ikakhulukati utawuthi nawuyibona kumbe leyo payslip yakho usheshe ubone ukuthi hayi, lana ngathi kukhona kumbe lokungakahambi kahle, nikhulumisane kumbe naloyo longale ofisini lekukoleka lokubhadala kumbe leyo miholo, nisheshe nikwati ukuthi nilungise. So akukavami vele lokuthi ibe seseya kuyofika esigabeni lapho khona sekufuna khona kuze kuyofakwa khona futhi kumbe sikhalo kulo lelibandla, ngenxa yokuthi kule ndlela kumiseke ngayo, kumiseke ngalokuthi kube kuncane lokuthi kungabi naloko kusebenziseka kahle. Phephethe ungumuntu loye tifikele kuye letinye taletikhalo noma kumbe loya utisebente kutidadisha ukuthi vele ingabe laba sebahishana vele kuhambe njani. Tikhona yini vele letikhalo letitsintsana nalomthetho we-income tax order kugudluta kumbe naku lekakushoko Shivakade? Tikhona kakhulu, Babe Perez. Ngidawucala nje ngokuthi ku masibuke le bese ikhulumisa nyalo yemthelo wenzuzo ngekwemsebenzi, lokuyi employee tax, i PAYE, lapho khona kungulomcashi lo nikwe lamagunya ekuthathathe lo mthelo. Lo mcashi ke bese simbuka njenga taxpayer ayedwa. Lokusho ukuthi ke tonke tintfo letisukela ke kulomthetho letikhulumisa ukuthi makonile kwente kanjani, makunjani kwente kanjani, atibese tiyamgega yena. Ngidawubekisa nje, uyakhandza ukuthi umcashi lo uthi kuthi twethatha imali, mhlawumbe awusayithathi ngalokwenele, awusayithathi ngendlela lengiyo. Lokusho ukuthi leli swati lelinikwa nalona lobalela ibhizinisi yakhe, nawe unganikwa lona, ngoba nawe ubhekeke ukuthi umgomo ulandzele ngendlela yakhona. Ukhandza-ke kuthi ngilapho-ke sekungena-ke leso sikhalo ukuthi eyi, awusasifakelanga kahle umthelo wethu. Sithi amasibala sakhandza ukuthi lolo ubhadele nalolo lofanele akusiwo, sesiyawucela lo mthelo wethu futhi sesifake neliswati ngetulu. Le letanzile ke kepha tikhalo leto ke ngiletincane, njengoba ashido Shivakade. Letanzile ke nginati ke tebhizinisi kakhulu kakhulu, lo mthelo wenzuzo webhizinisi. Ngani? Ngoba ibhizinisi ngayinye ngayinye ibhekekile ukuthi itibalele yona, itilungisele yona tindzaba tayo temthelo. Nguleyo ke lesikhandza ukuthi tiyanza kakhulu. Lokhandza futhi nje ukuthi tindzaba leti bese tikhandza ukuthi tibangakhishana ngulokuthi uthi lo mthetho imali lekumele ngiyithelele ngunayo imali leseyinzuzo kimi, hhayi le mali mhlawumbe lengiyidzinga ukuthi leli bhizinisi lichubeke. Siyaye sikhandze-ke ukuthi sesiyahishana ekutheni nzuzo ucalaphi ugcinaphi. Ukhandza-ke ukuthi loko kususa umsindo kakhulu nakulesi kubitwa ngekuthi i-gross income, ukuthi le income le yami ngiyiphi le levumeleke ukuthi ingathelwa. Leyo income-ke ibala natintfo letifana nekuthi timali noma tintfo lengitidzingile kuyicala lebhizinisi, tintfo letifana nabo capital lekungafanele tithelwe. Bekubese-ke kuba nanati letifana nema-expenses le bese uyavunyelwa ukuthi khona kuwasusa, ngoba phela kona sikubuka ukuthi kuyindlela yakho yekusebenza. Ukhandze sesiphikisana-ke lapho ukuthi hawu. Kungani sowufake ukuthi wena uma usebenta udzinga kuhamba libanga lelidze kanti uthi isitolo sakho sila, uthatha la, ucuphela la, ufake la, kepha sengikhandza mhlawumbe i-expense yakho ye-transport sethi wena uhamba libanga lonke lekangwane. So utawubuta vele umthelisi ukuthi ngiyombamba yini le expense noma sewuyadakhela, ngoba lokucondzane nemthelisi ukuthi afike ngco kule mali lengiyo lenzuzo yakho, afike ecinisweni lenzuzo yakho, hhayi la layiva ngayo, but lele kukhulunywa ngileti nombolo naleti ncwadi nale ndlela yakho yekusebenza. Lokuhishana-ke bese kuyaye kuvuke lapho kakhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu, Phephethe. Laba labasebenza ngetindzaba temthelo ke, Maswati Lamahle, basebenzisa ke ematemu lamabili. Ligama lekucala leli libe khona kuleti ndzaba temthelo letisusa ke kona lokucabana yi-tax evasion, bese kodwa kuthiwa into lokunye, Phephethe? Tax avoidance, yes. Ubona lokuthi lo munye uya-avoida, lo munye une-evasion lekayenteka. Ngingafisa ke nalokuthi siyikhulukhulumise kafishane vele kuleti ndzaba leti ukuthi le avoidance nale evasion isuke yenteke nini. Sitawukunya mathe, Maswati Amahle, sibuye-ke masinyane. Sibuyile, Maswati Amahle, ehlelweni embili kanye kanye. Sibonga nje lithuba leni sipha lona kukhuluma ke tona leti ndzaba leti. Sethemba nje ukuthi leti mfundziso ke letingenako noma kumbe leli bandla lelisipha tona tiyefika etindlebeni tenu nasemcondvweni, Maswati Lamahle, nekwekuthi kumbe kutawusita ekuthenini ke tinciphe naleti khalo, nekuthi kumbe tindlela tekusebenta tindzaba temthelo tisheshe ke tibe ngileticondzako naleticacako, kumbe kungatogcina kufika esigabeni sekuthi kumbe ungaze uye nakuleli bandla lokufundzisa kwako kona lokho, Maswati Lamahle. Kunaleli bandla ke, Shivakadi, nale mithetho leminye lesiyibalile, kodwa ke kumbe kunendlela le specific noma kumbe lecondzile letsintsana nekwekuthi senginalesikhalo lesitsintsana ke nemthelo we-income tax order noma lesisukela la kulo mthelo we-income tax order, ithini le process noma kumbe le ndlela lekufanele ngifake ngayo lesikhalo ebandleni? Asibonge, Perez. Kusho ukuthi nasikhulumisa le income tax order, kumbe kunesahluko, section 52, lokungiyena akhulumisa ukuthi ke sekunaloko kungavani noma kunaloko kungavisisani noma lokho kungavumelani, kumbe ngila ebhizinisini yami, mina nangisenda lamabhuku, nangibala nako konke, ngiyafika ukuthi hayi, imali lekufanele ukuthi ngiyimikise le yemthelo kufanele ukuthi kube yimali kumbe singathi lenganga 500 emalangeni. Uyachamuka ke umthelisi uthi hayi, awukakabali kahle la, imali ebekufanele kumbe uyilethe inganga kumbe inganga 800 emalangeni. Sekungilapho ke sekunetimali letingu-2 letingafani, kusho ukuthi asisakhoni ukuthi sivumelane. Mina still nangibuka letincwadi tami noma kumbe lamabhuku ami, ngiva ngazuthi novele le mali ekufanele ukuthi ngiyikhiphe ngunayo imali naye. Sekulapho-ke la kufuna-ke khona-ke manje ukuthi ngekwalomthetho ukuthi kufuna bese-ke sengiyambhalela lonkanga Commissioner General noma i-Eswatini Revenue Service kwekuthi no, kuloku leningibalele kona, leninginiketa kona, angihambisani nako noma angivumelani nako. Lokungenta ngingavumelani nako kungesizatfu lesingukuthi nine lapha nifake naku leningakafaneli ukuthi nikufake, lokungikona kwenta ukuthi lo mthelo lenisangawukhiphe ngingavumelani nawo. Kafishane, ubhala letizatfu leti lekungitona utiveta kuye umthelisi kwekuthi naku lokungenta ukuthi ngingavumelani nawe njengemthelisi, lokusho ukuthi sikubita ngokuthi ngiya objecta noma kumbe ngivakalisa noma ngibonakalisa. Kungavumelani kwami naleyo assessment lengisuke ngiyiniketwe yona ukuthi nayi imali lekufanele ukuthi ke ngiyikhiphe. Ngekwaso ke lesahluko noma lo section 52, uthi ke umtheli unemalanga lakathi akabe ngu-21 lekufanele ukuthi abhale ngawo, afake letizatfu takhe letikhombisa lokungavumelani naleyo ncwadzi noma naleyo assessment yakhe ke umtheli. Sitosho ukuthi kufuna nasatfolile lapho bamtshela khona ukuthi kufanele abhadale imali lengaka, nakathi ke uyahlola akhandze ukuthi hayi, akubhalansi noma hayi, akuvumelani, nakathi uyabuka vele cha, uyakholelwa lokuthi vele le mali labathi akayibhadale akusiyo lekufanele ukuthi ayibhadale, and unato letizatfu, unabo nalobufakazi, lapho-ke siyabe soyabhala khona, ubhalela yena umthelisi ukuthi, "Hey mthelisi, lapha uthi angikhiphe imali lengaka, angikhoni kuyamukela ngesizatfu lesingukuthi." Soyatibhala leto tizatfu takhe. Kubalulekile ke lokuthi loko akubhale ngoba kubese sekuphindze kuyamsita. Utawukhumbula umbukele ekhaya, sike sakhuluma ngebufakazi noma nge-evidence. Lokubhala lencwadi lena noma loku kwenta loku objecta kumsita lokuthi uma ase aya kulesigaba seku-aphila noma sekufaka lesikhalo kulolu bandla, bese leto tizatfu leto soyakhona kuphindze futhi atisebenzise noma bese tiphindza sitiba bufakazi bakhe ngale esigabeni sayo-ke lokufaka sikhalo noma le appeal. Losho sikafishane lana sisakhulumisa lesigaba sekuqala lapho khona kusesemkhatsini kwemtheli nemthelisi. Umtheli uvakalisa kumthelisi kwekutsi le mali le angivumelani nayo ngetizatfu letingukuthi naletingukuthi. Yeah, lokusho nje phephethe ukuthi ngalamafishane ku-emphasize lokwekuthi awunawuthi ngoba uphatheke kabi bese uyam-ignora umthelisi kuloku lekakushilo, uvele ugijima ute kuleli bandla. Kakhulu periods. Lo mthetho ubuka ukuthi ungakafiki ku Revenue Appeals Tribunal, sisonge lendzaba naye umthelisi. Uma ubuka lokuthi leli gama lithi Revenue Appeals Tribunal, lisho ukuthi sowuyayenyusela kulesinye sigaba. Ngeke ke wanyusela indzaba lengakapheleli, ngoba umthelisi makakunika, njengoba asho Shivakadi, leyo mali lathi yena uthe makabala wayikhanza, vele bekumele ke nihlale phasi niyisonge ukuthi mina angivumi, wena uthi kunje, nifike la nifike esinqumeni lesi final ukuthi cha, mina nawe asivumelani ngoba mina ngimile la, nawe umile lapho. Sengikhani kutawucela ke loyo losotayibuketa, ngoba lokusho ukuthi umgomo kakhulu kakhulu we-Revenue Appeals Tribunal ngilokubuketa nayo intfo lesesongiwe yacethwa, ngoba yona seyinaso sijubo. Kuyevakala phephethe. Ngike ngaveta indzaba le yabo avoidance nabo evasion ekutisebenteni letindzaba, kuye kuvele yini? Ngoba kumbe kulokunye sikhuluma ngalama appeals nje, labanye bantfu bayadenda letintfo, kumbe makubalwa noma mababala ba ukhandze ukuthi umtheliso uyabona lokuthi uyatlana bese ku-evadwa kubhadalwa kwemthelo noma bese ku-avoidwa kubhadalwa kwalomthelo. Labanye kumbe batawukwenta knowingly, labanye kumbe batawukwenta unknowingly. Angathi phephethe noma kumbe kuyi-prerogative yalo leli bandla yini ukuthi kumbe belingakhona kusehlukanisela lokuthi loku lokubili niye nithi manje tisebenta letindzaba nikukhandze ukuthi kwenteke kusuke kwentekeni masithi umuntu uya-avoida, uya-evada? Yebo, ngicabanga ukuthi noma kuyi-prerogative yemthelisi, but asilithathe leli thuba sikucacise ngani, ngoba tindzaba tako tihambe tifike kithi vele periods. Kunemdzaba-ke yekuthi kunala magama lamabili lowashoko, kuneku-avoida umthelo, kuneku-evada umthelo. Le magama lawa noma ahlukile, ngingathi ngulalandzelanako emgomeni, ayalandzelana. Loku-avoida kukhulumisa ukuthi umuntu ubukakala ngathi yena sowuzama ukuthi athole tonke tindlela lapho anganciphisa khona umthelo wakhe. Ngani? Ngoba-ke sonke nje loku sihleli la, mase kufanele sithele, akumnanzi indzawo. Siye bese sibuka indlela ukuthi ingabe vele bekungakhonakala yini ukuthi nginciphise lo mthelo, nami phela ngilokhona kudla yidla naku lesikubita nge-disposable income. Uthi kumthetho. Uvumelekile vele ukuthi uma tikhona letindlela letisemthethweni longatibuketa ukuthi tikusite ukuthi kunciphe umthelo, tilandzele wakho lo mthelo. Kunemthetho lengingasho ukuthi ngumthetho wawo ema-cases lesikubita nge-case law ne-precedent lo, bese nako kwakha umthetho njengawo ema-act lothi uvumelekile ungumtheli kutibuketela ukuthi ingabe ngikuphi la ngingabambiseka khona ukuthi ngingakhanzi sengimixa sigadla ingci, konke kwende kube semthethweni. Uyakhanza-ke ukuthi-ke njengoba ngishito kucala ukuthi khanza ukuthi lobugudlugudlu busuka lapho kutheni utawuthi lomunye yena hayi, isitolo sakhe silana, lokhu konke kula, uthi makahamba sebentele khona la. Umthelisi athi makathi uyabuka akhanze ukuthi ngani kepha uthi transport yakhe ibita sizumbulu lesingaka. So uyabutisisa kumtheli. Umtheli-ke lapho sowubambela ingcondo yathi uthi ngabe akabaleki yini nemthelo lo. Sesingasho-ke ukuthi uma ubuka ema-case lamaningi, singasho ukuthi umthelisi usuka kubuka ukuthi vele awubaleki yini nalo mthelo masowakha letinfo leti. Kusetshenziswe emachinga. Emachinga, lihle kakhulu lelo gama lelo, noma umthetho usho ukuthi phela emachinga avumelekile. Lapho-ke sekungena leli gama-ke lolishoko lo evasion, ngulapho khona sowuthathele avoidance yakho wayigabudzelisa. So uya sekungena-ke lapho-ke nekuganga, sesiyabona-ke ukuthi lapho sowunenhloso wena ukuthi ngandlela tonke utawufuna indlela yekuphuma la, noma leyo ndlela seyingasiyo lesemthethweni. Uyakhanza-ke ukuthi vele isikhalo sitawufika sithini. Uyagijima umtheli uthi nangu mina umthelisi, uthi mine ngi-evade i-tax. Uyakwenda phela lokho umthelisi, ngoba umthelisi uyasho ukuthi awukabali kahle, ngekungabali kahle kwakho naleli Swati. Kepha ngalinye ilanga utothi umthelisi uyathi mina ngiticwaningile tincwadi takho, wena nje inhloso yakho vele kubalekela lo mthetho. Nawo lo angithi unalo ilungelo lokuthi ute masenisongile nacetswe ute ebandleni uthi mina ngibalekela umthelo. Sesiyayibuketa ke, ngoba nayo inemigomo yake kulo mthelo ukuthi sifika njani la sesithi khona vele sowugabuzela. Seyiyalibuketa ke libandla ngekucwaninga kwalo nangebuchwepheshe bako ukuthi vele so uyayiqualifyela yini naku lokuthiwa i-evasion. I-evasion cishe singathi nje i-avoidance lesegabuzele lesewelela ngaleke la sithite khona akusekho emthethweni, ngani ngala kungakwenda kube semthethweni. Iyafuna letho vele kube nalabo buchwephesha. Lesiyabonga kakhulu Phephethe, ngoba sikhulunyiswa amazwi amahlelo kwekuthi letinye taletikhalo tikhona nje, njengoba asho Phephethe la, kuye bese sekuba nalamachinga ubathi uyabuka yonke le iya kumthelisi, hayi angeke asengimane ngithi ngidawuthi lokhu kwenteke kanje kanje, kanti phela umthelisi naye unemehlo, unengcondo, uyacabanga, unebantu tindlela batibonako, futhi siyati ukuthi kuganga yintfo lekhona ke emangweni. Sitaphinda ke sikhunye mathe Maswati lamahle, sibuye masinyane. Sibuyile Maswati amahle, sikhulumisa-ke indzaba ye-income tax order tindzabeni tekuthi-ke sikhalo lesithintsana-ke nawo lo mthelo usifaka njani-ke kulo leli bandla. Luhle lwati mani ngekuthi uyathi mase ulitfolile uyabona ukuthi kunetintfo lokungeke uze ufike kito tikuchithele isikhathi, tikumoshele imali. Siyalibonga kakhulu nje leli bandla lokho ukuthi litihluphe ngekuta emaswatini lite kulama stakeholders latsintsana nekubhadala umthelo nekubutha wona komthelo ukuthi titawusetshentwa letindzaba. Senginaso lesikhalo kumbe sengiyifakile i-objection yami kumthelisi etindzabeni tekuthi kufuna kuphela isikhathi lesingakanani ngingakasif noma ngingakapholoti kusifaka lesikhalo ebandleni, Shivakade? Asibonge Philisi, kumbe asiphinde sikwende kucace. Kuye umbukeli ekhaya kokuthi kulesigaba sekucala salokufaka le objection unemalanga langaba ngu-21, akafanele ukuthi aphele emalanga lakangu-21 angakambhaleli umthelisi kuvakalisa kungavumelani kwakhe naloko kubalelwa kwakhe umthelo lekufanele ukuthi awubhadale. Naseke umthelisi asamphendvulile kokuthi cha, solo ngiyema ngithi ufanele kokuthi ukhokhe naye imali naye, lokusho ukuthi kafishane umthelisi akasiguculi sincumo sakhe sasekucaleni, solo kumbe ubuyisela leso sincumo leso, sivele imali ekufanele ukuthi uyikhokhe yimali lengaka. Nangabe-ke kuleto tizatfu letibekiwe solo naye umtheli angagculiseki, angavumelani nato, sengilapho-ke manje asandlulela kulesigaba sekuyofaka sikhalo kuyo i-Revenue Appeals Tribunal. Lapho-ke umtheli sowunemalanga lakaba ngu-30 lekufanele ukuthi angapheli lawo malanga lawo angakaveli kulo leli bandla kutofaka leso sikhalo sakhe. So-ke kufuna ukuthi anake ukuthi umthelisi umnikete nini sincumo sakhe sekugcina noma-ke i-final decision ngaleso sikhalo lebasuke asifakile noma lapho asuke avete khona kungavumelani kwakhe. Kufuna-ke alwele ukuthi umtheli angasapheli emalanga lakangu-30 angakaveli khona kuloli bandla kutofake manje sikhalo sakhe ngalesincumo semthelisi lakasithethe ngendzaba yokuthi yena bekangavumelani naloku kubalelwa kwakhe. Ya, kunaleti balo kancane la inhloko yami, ngitawucela uphindze nje ungichache kahle Shivakati le letalamalanga ngaloko ukuthi kukhona nje la kubeka sola kugcizelela phephethe la kwekuthi senifike esigabeni sekuthi niyavumelana lokuthi anivumelani. Yes, sicala nini lokumbala lo 30 days lapho? Kulesikhathi sicala kubala 21 days wekuthi wena uyambhalela noma ngila sowucala kubala khona 30 days wekuthi sengingeda ngala ebandleni? Sicala kumbala lo 30 days nase kuphumele sincumo sa Commissioner General, lokusho ukuthi nase sifike la senivele siyabona lokuthi asivumelani, sesiyaqala ke manje sibala lo 30 days. Losho ukuthi lokungavumelani kwenu kutawuba nencwadi lechamuka kuye umthelisi, uqala kubalela kule ncwadi leyo lechamuka kumthelisi kwekuthi nyalo akafanele aphele 30 days, njengoba le ncwadi yemthelisi senginayo, akakafanele aphele 30 days ngingakayi kuyowukhala khona e-Revenue e-Appeals Tribunal. Sekuyacaca ke Shivakati, siyabonga kakhulu. Mangi Balimi, kungaba kungeda nje ukuthi sike sakhuluma ngasemuva lokuthi kuyenteka ke kube netizatfu lo mthetho lotivumelako ukuthi lo 30 days ungangetelelwa kuye. Sabala ukuthi lo mthetho uvumela ukuthi nangabe kumbe bowungekho eveni lakangwane kuleso sikhathi lebekwenteka ngayo lendzaba yakho, sabala ukuthi ngenteka ukuthi kumbe bowuse ngasesibhedlela noma kumbe bowungasuye lophilile, so lokho kwenta ukuthi bongeke ukhone vele ukuthi ufake leso sikhalo sakho kulo 30 days. Nalesinye ke sizatfu lesingacina lesitasi lelibandlana lisibuka sikhathi sicavele besingakuvimbela ngokuthi bowungeta kutofaka sikhalo sakho angakapheli lo 30 30 days. Wemalanga. Ngiyabonga. Siyabonga kungeta Shivakati. Kungaba yini kuthiwani kodwa ngeSiswati, kungaba yini kodwa i-consequence yokuthi ngingayifaki le objection lena ku Commissioner General? Le conzile i-consequence noma umphumela wokungafaki periods kungaba kona ukuthi kutawuthathwa ukuthi wena uvumelene naso leso sijubo lesi sikhishwa nguye Commissioner General noma nguye umthelisi. Kungaba ke ukuthi ke uma ngabe wena utikhanze mhlawumbe kungabi ukuthi awukayifaki le objection yakho noma lesikhalo sakho kumthelisi ngetizathu leticinile njengalebekade ikhuluma Shivakati, uma utoya kithi Revenue Appeals Tribunal, naye umthelisi unayo emthethweni leto tizathu langatimukela mangabe ukuthi hayi ukuthi ufake ngoba bowungafuni kube simo. But kucela yena, ngoba phela i-process yakhe, ucela yena uthi, "Nkosi yami, uyati lana sengencelwe ngilesikhathi senu lo 21 days lobekiwe la, tizatfu tami bekunginati nanati nanti." Bese-ke naye uba neligunya lokubuketa loko, angakuvuma, angakwala. Kepha nje makude lokufana naloko noma lokube sikhinyabeto kuwe, uvele nje wahlala, umthetho ukubuka ukuthi wena usemukele leso sinqumo. Ngakho-ke konke lokubhale kuleso sinqumo ubhekekile ukuthi ukwente. Lokusho nje ukuthi ngalamafishane, Phephethe, indzaba yokucansuka la ayisebenzi. Lokuthi uya insista lokuthi angibhale noma uthi vele le mali lekufuna ngiyikhokhe nginayo imali naye, so uva ngazi ukuthi kumbe ngalokuthi benisolo niba nema oral engagements, ngiyabekisa, noma nikhulumisana umlomo nemlomo, but so ugcina vele uyakutshela ukuthi le mali ekufanele uyibhale nginayo, wacansuka, kuthatheka njengokuthi uyemukele le ndzaba, noma ugijime wena uthi angisana ukukhuluma la, ngidawuvele ngihambe ngile ebandleni kala ukamphendvuli. Sembuyisele emuva. Sekukubuyisela emuva. Ngiyabonga kakhulu, Phephethe. Ngicela kungeta nami ke, Perez. Kunanaku lese siyaye sakunaka, siyacela ukucwayisa emaswatini. Uyakhuluma nje lo munye utawucansula, ayekele, athulise. Kunanaku ke lesiyaye sikunakele kwendekako ukuthi umthetho uyavuma ukuthi lomunye uyasimukela lesijubo, bese uba nanaku lokusemthethweni lokumvumela ukuthi ashwelete kumthelisi ukuthi, "Awu ana, ngiyabona lento loyishoko kungiphosisakele, mane ke leliswati selitangisinza leli, ngiyacela mane ungikhweshisele lona." Uyawuvuma umthetho lokho. Lesiyaye sikukhanze-ke singu-Revenue Appeals Tribunal, uthi umuntu utawufaka le ncwadi yekushweleta, kani thina sidzinga le ncwadi yekukhala kungavumelani nalesijubo. Angeke sikhone kucala indzaba yakho ngendzaba ngencwadi yekushweleta. It is only i-objection levumela ukuthi unyukele ku-appeal. Ngani? Ngoba sibala ukuthi uyaphikisa, ngalana uyatishweletela. Siyeke sakhanza ngaphambilini umuntu abuya sekatokhala kithi athi, "Ngababhalela mina incwadi naku." Sekumele simcacisele ukuthi cha, lana botikhalela, thine sigadze nayi yekuphikisa. Ukhanzeke kuthi umuntu ayisakhona indzaba yakhe kungena ngaloko. Siyacela emaswati ukuthi akunake lokho futhi akuhlukanise ukuthi yena inhloso yakhe kahle kahle yini, ukuthi indzaba yakhe igcine ifikile iyoviwa ngumuntu wesithathu noma ufuna kutikhalela acedzele. Angikusho lokuthi awukavimbeleki lokuthi ngalana utikhalele, kepha nangalana usiphikise lesijubo, sibe tibe khona totimbili letincwadi, ngoba lena itakusita, lena angeke ikusite. Siyabonga kakhulu, Phephethe. Ngidawucela nje mnaketfu ukufinyete, sesikukhulumile, sakufundzisa la ehlelweni indzaba yokuthi ngubani lo lokufuna ethule bufakazi lobukhombisa lokuthi kukhona lokungahambi kahle kule ndzaba. Lokufanele ukuthi athule bufakazi ngulona lonesikhalo. Kafishane usuke uveta ukuthi yini lena lengenta ngikhale, ngikhaliswa yini. So-ke ngasonke isikhathi nangabe ufaka leso sikhalo, uveta lokuthi yini lena lengikhalisako. So kafishane i-burden of proof, noma ukuthi ngibani loletha bufakazi, noma ngibani lokufanele ukuthi abonakalise lapho akhala khona, lapho kunesikhalo khona, ngulona lofaka sikhalo. I-burden of proof. Siyabonga, Phephethe. Mateme bamele yaqinile ngumthwalo wekuthi chaza lokuthi usho ngani. Phephethe, siyabonga kakhulu nguphathu bavalelisa amaSwatini. Sibonge kakhulu, Pires. Siyathemba ukuthi kuvakele emaSwatini. Sime njalo nje ekutheni ukuthi la kungakavakali khona, sikhona, tandla tivulekile susida lapho emaSwati adzinga kusitakala khona. Shivakade, ngidakupha ivikini lelitako lelithuba, ngoba ngiyabona kunetinto letiningi lekufanele ukuthi lamaswati ati shayele licingo le office, avele uhlale lapha e-reception, nakuse-reception utawachazela kahle letindzaba leti. Siyabonga kakhulu, Shivakade. Sethemba ukuthi nasevikini lelitako sitawubonana ehlelweni. Asibonga kakhulu, sitawubonana evikini lelilandzelako. Maswati amahle, sithatha ke lithuba lekubonga kakhulu. Sifundisa nganathi indzaba temthelo, maswati amahle, kakhulu letikhalo lokwekuthi itolo nangabe bekukhanywana, bekulukhuni, bekuyiwe etinkantolo, kucithwe kati imali, nali libandla i-Revenue Appeals Tribunal ila i-Development House eMbabane, maswati lamahle. Ngidanicelela inombolo emaswatini kumachawe evikini lelitako, maswati amahle. Kuyafuna ibe khona kakhulu kakhulu le nombolo le emaswatini, i-cross border trade kakhulu, i-VAT siyibhadala imihla ngemihla. Sethemba nje ukuthi letindzaba leti titawusebenteka, maswati lamahle. Jehova kasigcine, sibonane ke ngalokutako siphilile evikini lelitako. Nisale kahle. This episode was brought to you by the Revenue Appeals Tribunal, Eswatini.